Saun keri 4. Nyugulang po keri 4. Babu ini. Apa aja sini? Kita dulu. Biang pemirsa. Gitu. Kayak rekoin. Oh. Si sakit kain. Iya. Kayak banyak balok di pinggir nih. Bisa. Ada kulai deh. Apa jaroko deh? Kelas nilai. Wena. Ende dengan kaos. Kaos. Sakit mendengar kaos. Bacun zikir. Ki. Udah hengki aran ini. Lanjeng aran. Nah, hengki. Lagi jelek. Penuh kolok. Tanaman berperuning ini nanti.